Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lagi beri kursi. Ampon. Ampon, ta', Bang? Oh, sampon. Sella ampon. Sella ampon. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad ibni Abdillah sahibil mu'jizati wa syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para ustad, guru-guru ngajhi sadhâjâna sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto. Sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati tor ta'dhimi, langkong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Mukhlis, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Ahmad Riyadi, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Ahmad Zaini, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn, para ustad sadhâjâna, abdhina ta' bisa mator asma-asma agung ajunan sèttong per sèttonga. Namong ta' ngorangna rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ, akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, baik tokoh agama otabâna tokoh masyarakat, seseppo kampong, pamangku dhisa, Bapak Lurah Lawangan Daya beserta segenap perangkat-perangkat èpon, manabi bâdâ sè kasadhâjâna abdhina hormati. Keluarga besar Sahibil Hajah èngghi ka'dinto Bapak Ervan Effendi sakeluarga sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati. Ajunan hadirin, para undangan, sanak famili, para kerabat, handai taulan, ahli bâlâ, ahli tatangghâ sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èmolja'aghina sareng Ghustè Allah. Molja è alam dhunnya, jhughânan moghâ molja paghi' neng è alam akhèrat, kalabân kèngèng rahmat èpon Allah, syafa'at èpon Rasulullah, barokah èpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâna terrosa along-polong, bânnè namong along-polong neng è alam dhunnya, tapè papolonga è kennengngan molja, è bingkèngnga Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâna èakowa sabâgâi ommaddhâ tor ngaollèya hadiah syafa'atul uzma fi yaumil jaza'i waz ziham. Amin. Allahumma. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Aropa'aghi ongkapan rasa sokkor abdhina dâ' ka ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn ka'dinto abdhina sareng ajunan èkasokanè bisa hadir bermujalasah neng è sèttong majlis sè sanget molja ka'dinto. Sè partama èngghi ka'dinto, ikraman wa ta'dhiman atas kelahiran èpon junjungan alam Sayyidil Habib, Al Habibil Mahbub, Sayyidina wa Nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto mènangka salameddhân toron tana dâri Nanda An-Nidham Dilan Alfa Rizki. Jhughânan, jhughânan salameddhân tèmangan panèka Nanda Atifa Dia Syafarina Effendi. Moghâ-moghâ kalabân barokana majlis maulid ka'dinto, Sadhâjâna kèngèng rahmat dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ bângaseppo sè bhâkal èyaholna, jhughânan potra-potrana Bapa' Ervan Effendi èdhâddhiyâghina generasi minas shalihin was shalihat, al-qaimina bi huquqillah wa bi huquqil ibad, molja è dhunnya, molja neng è akhèrat. Amin. Allahumma. Saterrossèpon tantona sholawat bân salam ngèrèng jhâ' sen-bhusen kita haturkan dâ' kaharibaan Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," kalabân arepan moghâ kaulâ ajunan kaluwarga na' poto sadhâjâna kèngènga partolongan dhâri ajunanèpon Allah, èparèngana kakowadhân kaangghuy bisa terros mengikuti sunnah-sunnahèpon, lalampa-lalampaèpon, ajhârân-ajhârânèpon, parjuwangan-parjuwanganèpon, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para rabu, hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. Setiap kalakowan sekecil apapun pastè aghâdhuwân alasan bân tojjhuwân. Apa-napa kaulâ ajunan ma' kodhu bhunga atas kalahèranna Kanjeng Nabi? Apa-napa kaulâ ajunan ma' kodhu ta' ghâ'-pegghâ' adu'aaghi bângaseppo? Apa-napa kaulâ ajunan ma' kodhu ta' ghâ'-pegghâ' adu'aaghi na' poto? Ka'dinto tantona aghâdhuwân alasan bân tojjhuwân. Parlo èkaghâli bahwa sadhâjâ makhluk ka'dinto aghâdhuwân alam kamoljâ'ân. Bilâ kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna, maka makhluk ka'dinto ta' bhâkal molja. Sèttong conto, bâdâ makhluk nyamana jhuko'. Jhuko' panèka alam kamoljâ'ânna bâdâ è dhâlem aèng. Dhâddhi jhuko' mon terro pagghunna salamet, jhâ' kalowar dhâri dhâlem aèng. Jhâ' ruy makadhâruy polana neng è dhârâdhân bânnya' kakanan, jhuko' pas ongghâ ka dhârâdhân, ta' salamet dhâddhi ikan bakar. Bâdâ makhluk nyamana cacèng. Cacèng panèka alam kamoljâ'ânna bâdâ è dhâlem cellot, lumpur, pacarrèn, kennengngan bâceng, panèka lakar la alam kamoljâ'ânna cacèng. Dhâddhi cacèng ta' ollè ruy makadhâruy, polana bâdâ aspalan alos, pas cacèng ongghâ ka aspalan, ta' salamet, èlèlès bi' sapèda motor. Èngghi napa èngghi? Kaulâ ajunan sabâgâi manossa, ka'dinto jhughânan andi' alam kamoljâ'ân. Kaulâ ajunan lahir ka alam dhunnya bânnè kareppa eppa' bân bânnè kareppa embu'. Sapora, bukan semata-mata kareppa orèng seppo, bânnè kareppa mattowa, bahkan bânnè kareppa kalèbunna. Kaulâ ajunan lahir ka alam dhunnya ka'dinto mornè kèng kasokanna Allah. Pakellar eppa' bân embu' akarep terro andi' ana', la atèl-tèl bân malem kabbhiyâghi. Kèng mon ta' èkasokanè bi' Allah, ta' kèra dhâddhi. Kajhâmo makè tellor bânnya', kasonyak bânnya' apa tompes. Kèng mon Allah ta' ngasokanè, kocor. Èngghi napa èngghi? Ta' dhâddhi, èngghi. Èngghi mon kadhung èkasokanè, ta' osa ajhâmo tellor bânnya', ghân salebbhâr sè lakè' èabângngaghi, ngandung malolo sè binè'. Èngghi, bân taon malolo andi' ana'. Teppa' ka Pa' Irfan panèka, alhamdulillah, èparèngè mardhi. Bânnya' ana', bânnya' rejek. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ ajunan lahir ka alam dhunnya ka'dinto para rabu, ka'dinto mornè kèng èkasokanè Allah. Bân nè'mat sè palèng agung ketika kaulâ ajunan èkasokanè lahir ka alam dhunnya dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Bânnya' manossa nèka lahir ka alam dhunnya ta' dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Bâdâ sè dhâddhi ommaddhâ Nabi Musa, bâdâ sè dhâddhi ommaddhâ Nabi Ibrahim, bâdâ dhâddhi ommaddhâ nabi-nabi sè laèn. Nabi Musa ka'dinto para rabu. Sampè' terro dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, sampè' siap ta' dhâddhi nabi bân ta' dhâddhi rasul, kor dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Dhâri sakèng moljâna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Ada apa dengan ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad? Ka'dinto ontongnga kaulâ ajunan. Mon nèktèna Nabi Musa ta' onèng dâ' ka kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Musa ta' kèra dâlâ abhillain siap ta' dhâddhi nabi, siap ta' dhâddhi rasul. Polana pangkat nabi, pangkat rasul, panèka bânnè pangkat ollèna coccowan. Bânnè pangkat ollèna nyogo', mon ta' kèng betul-betul orèng sè èpèlè bi' Ghustè Allah, ta' kèra èangkat dhâddhi nabi. Ta' kèra èangkat dhâddhi rasul. Bahkan Nabi Musa bânnè namong nabi, bânnè namong rasul, tapè ulul azmi. Bahkan andi' gelar Kalimullah. Oh, nabi sè pernah èparèngè kasempatan kaangghuy tor-mator langsung dâ' ka ajunanèpon Allah. Subhanallah, kaulâ ajunan sadhâjâ bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi ommatta Nabi palèng molja. Moghâ-moghâ kamoljâ'ân ka'dinto dhâddhiyâ kamoljâ'ân kaulâ ajunan bânnè namong neng è alam dhunnya, tapè dhâddhiyâ kamoljâ'ân paghi' neng è alam akhèrat. Amin. Amin, Allahumma. Lah, secara khusus kaulâ ajunan ka'dinto ètakdir dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Napa alam kamoljâ'ânna ommatta Kanjeng Nabi Muhammad? Tadâ' polè kodhu cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Manabi ommatta Kanjeng Nabi ta' cinta ka Kanjeng Nabi, kalowar dâri alam kamoljâ'ânna sabâgâi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. La ibadah 1000 taon, jhâ' ambu sakalè, kèng mon è dhâlem atèna tadâ' kacintaan ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka sadhâjâna ta' paraddhu. Ka'dinto alam kamoljâ'ânna ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, moghâ-moghâ kalabân ajunan hadir neng majlis-majlis maulid ka'dinto para rabu, dhâddhi asbab atambâna kacintaan kaulâ ajunan dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bân kaulâ ajunan ta' andi' alasan kaangghuy ta' cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, karna hakèkatta kaulâ ajunan sadhâjâ ngampong ka Kanjeng Nabi Muhammad. Romana ngampong ka Kanjeng Nabi, bhumina ngampong ka Kanjeng Nabi. Mangkana, Pak Ervan panèka bân taon amolod panèka para rabu, karna beliau aromasa sè abâ'na odi' è alam dhunnya, sadhâjâna barokana percikan kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad. Andai kata langngè' bân bhumè panèka bâdâ sertifikat atas namana Kanjeng Nabi Muhammad. Atas namana Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, manabi kaulâ ajunan ta' sakalangkongnga ka Kanjeng Nabi, ta' kèng para' sara aghâllu. Jhâ' rèng-kadhâng kaulâ ajunan ètolong bi' orèng andi' otang, pas bâdâ orèng maènjhâm. Abbhu, bhungana luar biasa, kadhâng makè nyabâ ètoro'aghina. Engko' mon ka rowa, makè nyabâ ètoro'aghina. Arapa? Arowa sè nolong engko', padahal Kanjeng Nabi bânnè karo nolong kaulâ ajunan sadhâjâ, bânnè karo andi' jasa dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, bânnè namong è dhunnya, tapè sampè' paghi' dâ' ka alam akhè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, bentuk kecintaan kaulâ ajunan ka'dinto manabi Pak Ervan kalabân cara bân taon amolod, ngorbhânnaghi dhunnyana, ghi sesuaiaghi kalabân kabâdâ'ânna abâ'. Èngghi napa èngghi? Mampu ngonjhâng orèng, èyatorè. Mampu ngonjhâng orèng sampè' 1000 orèng, èyatorè. Ta' mampu ghun 500, èyatorè. 500 ta' mampu, 250, 250 ta' mampu, 100, 100 ta' mampu, makè 50 orèng padâ. 50 orèng ta' mampu ghun andi' pèssè 50.000, ya jhâ' jhâng-onjhâng orèng mon ghun 50.000. Ngajhâk kancana bhâi mellè lalapan wâ'-duwâ'ân ka Niaga. Apa rè kè' ma' bâdâ acara ghâ' rèya? Satèya bulân Molod, engko' terro amolod, kèng ngonjhânga orèng ko' ta' mampu. Padâ, ketika niat ka'dinto karena cinta, maka sekecil apapun amal ibadah kita, ka'dinto akan ternilai besar mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana, karena sakabbhina kalakowan panèka sadhâjâ panapa'èpon niat. Rajâ ta' rajâna nilai sebuah amal ka'dinto tergantung kepada niat kita. Parajâin acarana, tapè mon niatta ka'dinto kènè', ka'dinto nilaiya kènè'. Pakènè'in acarana, sekecil apapun yang dikorbankan, tetapi memang niatnya sudah besar, ka'dinto akan ternilai besar. Niat ka'dinto bisa marajâ bhârâng kènè', bisa makènè' bhârâng rajâ. Orèng amolod kadhâng berkatta dâlâ ngangghuy ebbul. Niatta ghun ghâ'-angghâ'ân, ma' lè èkoca' orèng soghi. Nèka kènè', nèka nilaiya nè. Nèka nilaiya kènè'. Tapè bâdâ orèng jhâ-ngajhâ long-molong sabbhân arè mampu ngonjhâng orèng ghun 10 orèng, kèng la-kala panèka ampon kamampuanna, maka dâri dhâsar karajâ'ânna atèna, kacintaanna atèna dâ' ka Kanjeng Nabi, ka'dinto akan ternilai besar. Karena setiap sesuatu sè mangkat dâri kacintaan panèka, ka'dinto bhâkal arghâ. Mangkana, kalakowan sè èsandhârraghi bân èsambhungngaghi ka Kanjeng Nabi panèka sadhâjâna andi' nilai istimewa, karena Nabi Muhammad adalah Nabi sè palèng èkacintaè sareng Ghustè Allah. Maka sadhâjâna sè asambhung ka Kanjeng Nabi, sekecil apapun, ka'dinto bhâkal dhâddhi kalakowan sè èkasennengngè sareng Ghustè Allah. Mon èkasennengngè sareng Ghustè Allah, nilainya akan menjadi besar. Amin, Allahumma. Tapi sebesar apapun amal ibadah yang kita persembahkan, tapè ta' èkasennengngè bi' Ghustè Allah, ta' paradu. Padâna bân lancèng kadâtengngan, padâ bân parabân kadâtengngan lancèng. Mon teppa' ka lancèng sè dâteng panèka teppa' ka orèng sè èkasennengngè, ta' osa nyambi emmas, makè mas-emmasân èkaloskos. Tapè mon sè dâteng teppa' ka lancèng sè ta' èkasennengngè para rabu, wo, nyambi emmas, nyambi kadhu, nyambi rang-sabhârâng, ta' paradu bân ghibâna. Bahkan orèng mon la kadhung èkasennengngè, makè la nyala èsapora. Èngghi napa èngghi? Èngghi, sampèyan ka rajina. Karna rajina cinta ka panjhennengngan, makè nobi', bhunten ta' kèra peggel. Bahkan èangka'aghi makè bengkongnga, "Ini, Ka', polè, Ka', mon nobi'a kowa." Kèng mon bânnè orèng sè èkasennengngè, jhâ' la-pola nobi', ghân aghâghâ ètampèlèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi, ghân ngabâs èpèsowèn. Nèka besarnya nilai sebuah cinta. Dhâddhi, anapa orèng amolod panèka ma' rajâ barokana? Karna mangkaddhâ dhâri dhâsar cinta dâ' ka orèng sè èkacintaè sareng Ghustè Allah. Mèlana sadhâjâ sè hadir panèka moghâ-moghâ tamaso' orèng-orèng sè èkasennengngè sareng Ghustè Allah. Sehingga èparèngana kaberkahan è dhâlem odi'na, barokah rezekina, barokah omorra, barokah katurunanna. Amin. Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Sesuai kalabân garis takdir, manabi kaulâ ajunan dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi, alam kamoljâ'ân kodhu cinta bân atoro' ka Kanjeng Nabi. Manabi kaulâ ètakdir dhâddhi orèng soghi, napa alam kamoljâ'ânna orèng soghi? Kodhu lambâ', ta' ollè cerrè', ta' ollè sombong. Nèka alam kamoljâ'ânna orèng soghi. Bâdâ orèng soghi, cerrè', sombong, kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna sabâgâi orèng soghi. Karna orèng soghi panèka para rabu moljâna bânnè bâdâ neng è kendaraan sè ètompa', bânnè neng è roma sè tingkat 17, tapè kamoljâ'ânna orèng soghi nèka bâdâ neng è lambâ'ân. Sapora, andi' mobil arghâ sa-M satengnga, romana tingkat 17, kèng cerrè', sombong, tatangghâna nyambibi' para rabu. Mon ka dhunnyana engko' parcajâ, kèng kacerrè'en ro engko' sè ta' empan, celleng molos buri'na kowa. Dhâddhi dhunnya, mobil sè arghâ sa-M nè ta' mampu ngangka' dârâjhâddhâ abâ'na ketika abâ'na cerrè'. Nèka alam kamoljâ'ânna rèng soghi. Dhâddhi jhâ' amèmpè rèng soghi nèka terro molja mon ta' pèlak ka rèng mèskèn. Jhâ' amèmpè rèng soghi nèka terro arghâ'â mon ta' pèlak ka orèng fakir mèskèn. Sementara kadhâng orèng nèka para rabu ketika èberri' kakayaan sakonè', kadhâng son rèng ta' andi' nèka para rabu kadhâng èrèmèyaghi. Kadhâng èrèmèyaghi, padahal orèng soghi nèka para rabu. Jhâlân kamoljâ'ânna bân kajembhârânna nèka bâdâ neng è rèng mèskèn. Jhâlân kajembhârânna orèng soghi nèka bâdâ neng è rèng mèskèn. Ma' bisa, èngghi. Aghâbâyâ roma, sèra sè aghâli lolo mon bânnè sè malarat. Aparlowa, sèra sè ra'-kora'a mon bânnè sè malarat. Sadhâjâ ngabhutoaghi ka rèng mèskèn. Bahkan, dhâbuna Imam Hatim Al-Asham, "Man idda'a hubban nabi wa karihal fuqara wal masakin, fada'wahu kadzibun." Sapa orèng sè ngako cinta ka Kanjeng Nabi, tapè arèmèyaghi ka orèng fakir mèskèn, maka cintanya bohong. Carpak, orèng nèka mon ngako cinta ka Kanjeng Nabi, tapè abâ'na sengka along-polonga bi' rèng mèskèn. Sengngèt mon kabâdâ orèng mèskèn. Padahal soghi mèskèn nèka sadhâjâna mènangka takerran dhâri Ghustè Allah. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng nèka para rabu mon lakar la èyècapa mèskèn, alako jhâ' ambu sakalè, 24 jhâm. Mon lakar la ècapa malarat para rabu, orèng nèka pagghun, èbhândhâi bânnè jhân hasèl, jhân rajâ otang. Mon lakar la ècapa malarat. Èngghi mon lakar la tolèsna orèng nèka cap soghi para rabu, alako jhâ' ta' manjhât karo dhâddhi lan soghina. Ngobu ajâm duwâ'na budhu ghân saghâmi' bigghi'. Kèng mon cap malarat, ngobu saghâmi' èpalobâr sakalèyan bi' ghârângan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lah, cuman ponapa kaulâ ajunan Sè penting abâ' è dhâlem odi' panèka, apapun yang ampon digariskan oleh Allah, yang sudah ditakdirkan oleh Allah, dâ' remma abâ' sè dhâddhiyâ orèng bhâghus, sebagaimana telah dicontohkan oleh Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi rèng soghi, rèng soghi sè bhâghus. Dhâddhi rèng malarat, alam kamoljâ'ânna orèng malarat nèka bâdâ è kamma? Bâdâ è sabbhâr. Orèng malarat terro molja, pasabbhâr. Bâdâ rèng malarat ta' sabbhâr. Ko' mon ka rowa ceremmet. Arapa? Makè ta' andi' arowa, arowa malolo, mènta'a malolo. Nèka nyamana keluar dari alam kamoljâ'ânna sebagai rèng malarat. Mon ka rowa engko' todus, arapa? Arowa makè dhi' ta' andi' engko' ta' toman ngèdhing serrona. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ka'dinto alam kamoljâ'ânna rèng malarat. Ètakdir dhâddhi orèng alim, sami. Napa alam kamoljâ'ânna rèng alim? Ngamallaghi ka èlmona. Andi' èlmo sabâbâna langngè' katapè ta' èamallaghi, keluar dari alam kamoljâ'ânna sebagai orèng alim. Fa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubbadil wathan. Orèng alim sè ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona, panèka sabellunna orèng sè nyembhâ berhala, sèksa'anna. Na'udzubillah. Tsumma na'udzubillah. Ètakdir dhâddhi rèng budhu, terro moljâ'â. Napa alam kamoljâ'ânna rèng budhu? Palebur ngajhi. Palebur ngajhi. Panèka para rabu. Orèng budhu lebur ngajhi, molja. Penting ngajhi. Paham ta' paham, ta' ngurus. Sè penting karena parèntana dâri Kanjeng Nabi, "Utlubul ilma." Nyarèya bâ'na ka èlmo. Paham nèka paparèng dâri Ghustè Allah. Mon orèng nèka, mon èkasokanè bhâghus, biyasana pas èpangartè. "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sapa-sapa orèng sè èkasokanè bhâghus bi' Allah Ta'ala, orèng nèka pas èpangartè, èpapaham è dhâlem urusan aghâma, atèna, walaupun lèsanna budhu. Bânnya' orèng nèka para rabu. Ghun alèm lèsan tapè budhu atè. Tanya'aghi ayat patang pacerpat, hadis, wuh, lokèyan bun kamma bhâi tao, tapè mon èajhâk arasanan, aghosip, nenneng dâ'-adâ'. Nèka alèm lèsan tapè budhu atè. Bâdâ orèng karna lebur ngajhi bi' Allah Ta'ala, èberri' papahaman atèna è dhâlem urusan aghâma. Walaupun lèsannya budhu, ètanya'aghi ayat, la hadis, napa polè, kètab, lakar ta' toman ngakanan paddhuna pondhuk. Tapè mon èajhâk co-ngoco orèng palèng anti, nèka budhu lèsanna, tapè alèm atèna. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu èutus ka alam dhunnya kaangghuy ngajhâk ommat ka'dinto dhâddhi orèng bhâghus. Bhâghus lowar, bhâghus dhâlem. Bhâghus lowar malolo, dhâlemma ta' bhâghus, ya ta' paraddhu kèya. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng mangkèn kabânnya'an ghun lebur mabhâghus lowar malolo. Buktèna, aghâbây roma ghun sè èpaghântheng ampèrra malolo. Kamar salbut ta' ngurus. Padahal, mon ghun ampèr sè èpaghântheng panèka nyadhiyâ'ân rèng lèbât. Dhu masa' makè sètheng-ghântheng ampèr orèng nèka pas tèdung neng è ampèr? Sè èkennengnga abâ' panèka sè è dhâlem. Mangkana, kaulâ ajunan palebur mabhâghus atè, mon atèna bhâghus, sè è lowar bhâkal noro' bhâghus. Atè panèka padâ bân nya' ro'om. Atè nèka padâ bân nya' ro'om. Sabâ' lem butol, totop rapet. Mon bâdâ cor-bucorra, ro'om maè kèdhing kalowar. Sabhâligghâ atè nèka mon jhubâ', padâ bân bhâthang. Sabâ' lem butol, totop rapet. Mon bâdâ cor-bucorra, bâcengngè kèdhing kalowar. Kanjeng Nabi ka'dinto manossa sè palèng bhâghus, bhâghus lowar dhâlem. Secara fisik mapan, tadâ' sè bisa nabâng ka Kanjeng Nabi. Bahkan ma' polè orèng Islam, rèng kafir sakalè, tadâ' sè bisa nyalè ka Kanjeng Nabi mon urusan fisik. Kanjeng Nabi ka'dinto ketampanannya diakui oleh kawan juga oleh lawan. Musuh-musuhna Kanjeng Nabi nèka mon nyalèya Kanjeng Nabi ta' bisa nyarè secara fisik. Karena sudah kaalok bân ampon masyhur jhâ' bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto lakar manossa sè palèng ghântheng para rabu secara fisik. Pa'ala mon bâdâ rèng kafir sè bâji' Kanjeng Nabi bânnè nyalè fisikka. Palèng nyalè, "Muhammad tokang sèhèr, Muhammad tokang tèpo." Nah, mon ngoca' Muhammad pèsè', bhunten tadâ'. Muhammad penthèt sobung. Muhammad bâceng kèmongnga tadâ'. Karena secara fisik Kanjeng Nabi ka'dinto samporna. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, kaulâ ajunan secara fisik ta' nabâng ka Kanjeng Nabi, dhâddhi berusahalah mabhâghus atèna. Karena arghâna manossa nèka tergantung atèna. Manossa ka'dinto macem empa' para rabu. Bâdâ sè bhâghus lowarra, tapè atèna jahat. Pasèra panèka? Fir'aun. Fir'aun nèka soghâ', ghântheng, soghi, andi' kakobâsaan yang begitu besar. Dhâddhi rato Messer, mampu membangun peradaban Messer yang luar biasa, tapè atèna jahat. Fir'aun dibinasakan bi' Ghustè Allah. Fir'aun burung sè moljâ'â. Bâdâ macemma manossa sè nomer duwâ', lowarra ta' patè bhâghus. Tapè atèna mapan. Pasèra panèka contona? Kanjeng Nabi aghâdhuwân sahabat, nyamana Sayyidina Bilal bin Rabah. Nèka budak miskin, berkulit hitam, dhâri sakèng cellengnga mon ta' èsènter ta' paddhâng. Tapè atèna cè' bhâghussa. Atèna tèra' luar biasa. Bâdâ kacintaan ka Kanjeng Nabi sè sangat luar biasa. Sehingga bâktona Kanjeng Nabi Mi'raj, ampon mèreng sowarana paccan Sayyidina Bilal, ampon èpèreng bâdâ è sowarghâ. Dhâddhi bâgiyân sè bâ'-jubâ' panèka jhâ' nè'-kènè' atè. Èngghi, ta' napa robâna bâ'-jubâ', sè pentèng atèna èngghi napa èngghi? Èngghi. Na'-kana' neng Facebook ka' rowa, nasè' ghuring jhuko' otek, ghâbây apa mowana glowing mon atèna buthek, èwa. Ta' paradu kèya, èngghi napa èngghi? Èngghi. Atè bhâghus, panèka para rabu. Kan bâdâ orèng kadhâng, "Aro ta' patè ghântheng, ta' patè raddhin, kèng ko' senneng akanca bi' rowa." Arapa? Atèna cè' bhâghussa. Buktèna, mon acaca, arèya ta' pernah nyakè'è. Nèka sèttong buktè, jhâ' bahwa mon atè nèka bhâghus, bucor ka lèsan, lèsanna cacana bhâghus. Orèng panèka kadhâng-kadhâng para rabu ètanya'è bi' orèng, bisa jawabanna ta' padâ ketika kondisi hatinya berbeda. Bâdâ orèng tanya'aghi, "Kè', Kè', tatangghâna bâ'na rowa soghi dâ' iyâ?" Nèka mon sè ètanya'aghi atèna bhâghus, jawabanna ka kopèng ro'om para rabu. Nyaman ka kopèng. Abu ma' ta' soghi yâ mon rowa. Jhâ' rowa lakè' binè padâ bhâjheng lakona, tahajjud, duha, istiqomah, pèlak kabâlâ tatangghâna. Nèka jawabanna orèng sè atèna bhâghus. Tapè mon sè ètanya'aghi atèna bâk-bâlurâk, laèn jawabanna. Ha? Tatangghâna bâ'na ma' pas soghi dâ' iyâ, Kè'. Ghenna' saut bâlâut. Kakè kèng ta' tao engko' makè soghi mon ghâ' rowa ta' terro. Arapa? Arowa ngobu toyol. Lè kowa. Sapora. Walaupun lakar la ngobu toyol ongghu, orèng nèka mon atèna bhâghus, ta' kèra abir-biran ka jhubâ'na orèng laèn. Justru orèng nèka mon atèna bhâghus, mon bâdâ tatangghâna andi' aib, ètotobhân. Nèka orèng mon atèna. La orèng mangkèn kabânnya'an dhâ-bâdâna aib sè lakar la ètotobhân, èkè'-congkè', èsarè aib orèng. Èngghi napa èngghi? Itu cerminan dari kondisi hatinya. Orèng tanya'aghi, "Tatangghâna bâ'na ma' pas malarat dâ' iyâ?" Mon sè ètanya'aghi atèna bhâghus ngoca', "Arowa kèng èkabellasè Allah, ma' lè ghu'-lagghu' dhâmmang hèsabna neng è akhèrat, ma' lè dhuli maso' sowarghâ." Kèng mon sè ètanya'aghi bâlurâk laèn, ma'. Èngghi, tatangghâna bâ'na ma' malarat dâ' iyâ, bâ'na ta' ngèdhing kabhâr. Arowa la abit èkennèng tola, è kowa. Pertanyaanna padâ, jawabanna bisa berbeda ketika kondisi hatinya. Èngghi, tèghâl bâgiyân sè kèn-mèskèn nèka pasabbhâr bhâi. Tako' kèng panjhennengngan bâgiyân sè dhi' ta' andi' nèka, panèka para rabu, kèng èkabellasè Allah, ma' lè ghu'-lagghu' ta' bit-abit hèsabanna. Kan mon orèng dâteng dâri luar negeri, toron dâri pesawat, maso' ka imigrasi, panèka kan mon sè bânnya' bân-ghibâna, kan abit pamrèksaan neng imigrasi, ta' èngghi? Èngghi, mon la ta' nyambi apa ka' rowa, èngghi nyelodor, tarètan. Èngghi lakar orèng mèskèn nèka mon neng è dhunnya, lakar èmodhiyaghi, kadhâng èangghep masyarakat kelas dua. Tapè pasabbhâr, kamiskinan neng è dhunnya nèka ta' abit ghân saomorra manossa. Mon panjhennengngan la omor 60, mon akaca ka Kanjeng Nabi, ghun karè 3 taon panderitaanna. Èngghi napa èngghi? Sakejjhâ' tidak abadi. Makè kaya, Makè kaya, ta' abadi jhughân, mon la omor 50, mon aka Kanjeng Nabi 63 taon, ghi' karè 13 taon kakayaanna panèka yang bisa dinikmati. Kadhâng-kadhâng para rabu panèka ghi' omor 40 taon, la ta' bisa menikmati kekayaannya. Bânnya' stroke, kè, matè ta' ghellem matè, odi' ta' nemmo dâ' remmana. La ta' kennèng ngangghuy kèya kadhâng. Èngghi èbuwângnga ghi' anyabâ. Iyâ, Bu, paha sèksaan ghun ka. Èngghi, kan bânnya' kadhâng na' potona kadhâng ta' dâlla ta' sabbhâr bilâ sè matè eppa' bân. Kèng karo la ta' èkoca'aghi, kèng mon ngen-ngen karo la palengngen mèkkèrè malolo. Èngghi, mandhâr salamet. Tèghâl la pasabbhâr. Bahkan orèng mèskèn nèka para rabu, orèng sè palèng bânnya' merasakan kenikmatan è dâlem odi'. Ghulâ sempat mèkkèr, kan, ketika Kanjeng Nabi nèka adu'a, "Ya Allah, Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, paodi'aghi abdhi dhâlem è dhâlem kabâdâ'ân mèskèn, bân pamatè abdhi dhâlem è dhâlem kabâdâ'ân mèskèn, bân papolongaghi ghu'-lagghu' bân orèng-orèng mèskèn. Nèka cita-citana Kanjeng Nabi Muhammad. Ada apa dengan kemiskinan? Ghulâ mèkkèr, jhâ' Kanjeng Nabi ta' ghendheng rèya. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Pasti ada sesuatu yang istimewa dalam kemiskinan. Ta' kèra seorang nabi yang begitu mulianya dâlem mènta mèskèn nèka mon tadâ' bhârâng sè istimewa dalam kemiskinan. Ternyata para rabu, cè' bânnya'an hikmah è dhâlem orèng nèka kabâdâ'ân mèskèn nèka cè' sangadhâ bânnya' arassa'aghi kanikmatan hidup. Karena orèng sè palèng, conto saos, conto kecil. Orèng sè palèng nikmat ngènom aèng nèka pasèra? Orèng sè lakar la ta' toman ngènoman ka'rowa. La du arè ta' ngènom pas nemmo aèng ma' polè sampè' sa-Aqua. Sasèndok nèka arghâ para rabu. Èngghi napa èngghi? Sacapcap nèka arghâ. La du arè ta' ngènom aèng, pas nemmo aèng sacapcap. Abuh, sokkorra panèka ancep ka langngè' sè kapèng pètto'. Mon lakar lalèbâna arè ngènoma nemmo, ngènoma nemmo, ngakana nemmo. Panèka alhamdulillah ka'ro ghun may-cammay ka'rowa. Sè ta' ngoca' alhamdulillah tako' ta' èkoca' rèng Islam. Sè palèng serrèng atellasan nèka è dhunnya nèka èngghi orèng ta' andi' para rabu. Orèng ta' andi' nèka ta' osa ngantos Idul Fitri, Idul Adha. Ghân nemmo sè èkakana la atellasan. Kellar majâr otang atellasan. Nèka rèng mèskèn. Terro soghiyâ, terro mèskènna. Terro ta' terro apolong bi' Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi du'ana dâ' remma ghellâ'. Terro apolonga bi' rèng mandhâr mèskènna. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Èngghi lakar èapessaghi orèng mèskèn nèka mon neng è dhunnya. Konjhângan ngolok salam karna la tadâ' rèng nyambhidhi. Tadâ' rèng tor-ngatorè, ledur-nyelodur. Kèng mon sè soghi ghi' ta' kalowar dhi' mobil karo lejeng-manjeng sè ngambâ' panèka. Mon sè soghi, kèng kènga'è. È dhunnya orèng mèskèn èmoljâ'aghi, tapè ghu'-lagghu' neng è akhèrat èbâlik 180 derajat. "Lil fuqara'i daulatun." Èkaandi' orèng mèskèn panèka kakowasan kelak di akhèrat. Amin, Allahumma. Sè santa aminna berarti sè mèskèn panèka. Èngghi, ta' pa-napa, bhunten. Ghu'-lagghu' apa-napa, ma' yang punya kekuasaan nèka rèng mèskèn kelak di akhèrat. Karena rèng mèskèn ketika bâdâ parèksaan dhuli marè. Ketika marè, pas nyelodur rèng mèskèn nèka. Pas adâ-adâ kabâgiyân ghi-soghina karo sè ghi' parèksa. Ta' langkong mantowan ko' mangkadâ-kadâ. Sapanèka. Èngghi. Kèng dâpa' kaadâ'ân sowarghâ bi' Malaèkat Jibril panèka yâ mbâ'. Bi' malaèkat panèka yâ mbâ'. Ello' jhâ' pas dur-nyelodur. Bâdâ napa malaèkat? Bâ, kènga'è, bâ'na kan rèng mèskèn. Èngghi kaulâ la marè malaèkat urusan marè kabbhi. Iyâ kènga'è. Jhâ' pas dur-nyelodur kadhibi', kènga'è lambâ' ketika bâ'na è dhunnya ketika ta' nemmo sè èkakana. Sapa tatangghâna bâ'na sè palèng pèlak ketika bâ'na lapar sè ajhulu bherrâs? Ketika bâ'na ta' andi' roko', sapa tatangghâna bâ'na sè ghi-soghi sè pèlak ka bâ'na? Tonton kèya sambi ka sowarghâ. La nèka rèng mèskèn pas abâli negghu' remot, pas ghu tatangghâ ghi-soghina pas èremot. Ah. Antowan, yâ' dâ'enna', èko. Mayu noro'. Panèka kok terros panèka. Bâdâ sè athowan kèya, engko' tatangghâna kèya nyalèp kakè, kowa. Kakè mabellè ajhulâ roko', lèp-salèpan ta' ngalakson kana, kowa. Dhâddhi rèng ta' andi' nèka sè arèmot kaulâ, ko. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, ka'dinto alam kamoljâ'ânna orèng mèskèn kodhu sabbhâr. Mon ètakdir abâ' sabâgâi rèng seppo, ka'dinto alam kamoljâ'ânna rèng seppo nèka napa? Bellas ka na' potona. Aghâ' mangkèn, Pak Irfan, panèka salameddhân toron tana, nyèmang pottrana, kalahèranna, panèka kalabân èsambhungngaghi ka Kanjeng Nabi. Ka'dinto sala sèttong rèng towa sè bellas ka na' poto. Rèng towa sè bellas ka na' poto nèka bânnè rèng towa sè malolo nyangkolè dhunnya ka na' potona. Sapora, sapora. Karna rèng mangkèn bânnya' abâbâ' ngèmpo' dhunnya tako' èkoca' rèng towa ta' bellas ka na' poto. Dhunnyana èkèmpo', è bâdâ emma'a jârèya, èsangkollaghina ka na' poto tako' mellas. Sapora. Sè èkoca' rèng towa palèng bellas ka na' poto nèka bânnè sè malolo nyangkolè dhunnya ka na' potona, tapè sè makennal na' potona ka Kanjeng Nabi Muhammad, sè makennal na' potona ka Ghustè Allah, sè mangartè na' potona è dhâlem urusan aghâma. Tekka'a ta' nyangkolè tekka'a sè teppong ngabbher mon na' potona èdidik kalabân pendidikan aghâma sè mapan, èpakennal ka Ghustè Allah, èpakennal ka Kanjeng Nabi, nèka rèng towa sè palèng bellas ka na' poto. Sabhâligghâ, bâdâ rèng towa andi' dhunnya sabâbâna langngè', sangkollaghi kabbhi ka na' potona. Kèng mon na' potona ta' èpakennal ka Kanjeng Nabi, na' potona ta' èpangartè dhâlem urusan aghâma, na' potona ta' èpakennal ka Ghustè Allah, nèka rèng towa palèng dhârâka ka na' poto. Jhâ' pas ngoca', "Engko' korang apa tang ana'? Jhâ' wa' sè sèttong èberri' roma bi' engko', sè nomer duwâ' mellèyaghi Innova, nomer tello'an bi' engko' èmellèyaghi toko. Engko' korang bellas dâ' remma." Sapora, kèng mon ana'na ta' èpangartè è dhâlem urusan aghâma, panjhennengngan pagghun tettep sabâgâi rèng towa sè dhârâka ka na' poto. Mèlana teppa' manabi Pak Irfan panèka mangkèn nyalamettè na' potona, èsambhungngaghi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ na' poto-na' poto sè cinta ka Kanjeng Nabi, cinta dâ' ka Ghustè Allah, abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'ân. Bilâ na' poto panèka cinta ka Kanjeng Nabi, pastè ka rèng towana bellas. Pastè ka rèng towana ngormat. Pastè ka rèng towana abhâktè. Mon la cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, ana' panèka mènangka buwâna dhâri èssèna atèna rèng towa. Èkoca' buah hati. Dhâddhi, mon rèng towana cinta ka Kanjeng Nabi, akan muncul generasi-generasi sè cinta Kanjeng Nabi Muhammad. Neng è Sidoarjo panèka bâdâ orèng, Pak. Kaulâ carètana. Bâdâ orèng. Nèka bânnè kèyaè. Nèka bânnè olama. Orèng nèka hidup sederhana neng è pèngghir lorong, mokka' bârung nasè'. Napa orèng nèka ta' andi' tana? Wo, tanana lèbâr. Ternyata tana sè lèbâr sampè' sehektar panèka dihibahkan dâ' ka Pondok Pesantren Tahfidzul Quran. Anapa? Orèng sè kaduwâ panèka cè' cintana ka ahlul Quran, cinta ka ulama, cinta ka orèng nyarè èlmo. Sehingga dia memilih hidup sederhana, pèngghir lorong kalabân mokka' bârung nasè'. Tana sè sabâr-lèbâr èbâghi ka pondok pesantren, kennengnganna orèng ngapallaghi Quran. Sampè'-sampè' dhâri sakèng cintana ka orèng nyarè èlmo, orèng sè kaduwâ nèka mon bâdâ santrè maso' ka bârung panèka kor akoca'an. Kor akoca'an parang. Gratis ngakan neng è bârung panèka. Ponapa hadiah sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah? Orèng panèka andi' ana' nem bigghi', tao-tao afal Quran kabbhi, dhâddhi ulama kabbhi, padahal eppa'na bân embu'na bânnè kèyaè, bânnè ulama. Anapa? È dhâlem atèna eppa'na bân embu'na bâdâ kacintaan sè luar biasa dâ' ka ulama, cè' cintana dâ' ka ahlul ilmi, cè' cintana dâ' ka orèng-orèng sè nyarè èparèng bi' Ghustè Allah. Allah tidak akan pernah menyia-nyiakan kebaikan sekecil apapun. Mèla dhâri ka'dinto para rabu, moghâ-moghâ kacintaan kaulâ ajunan è dhâlem atè ka'dinto dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad abuwâ'â dhâri kacintaan dhâri na' poto-na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Kan biyasana ana' nèka mon alèm, abana alèm, ummina alèm, ana'an alèm. Mon ana'an panèka apal Qur'an, biyasana eppa'an apal Qur'an, embu'en apal Qur'an. Mon bâdâ na'-kana' apal Qur'an, alèm, tapè embu'en budhu, eppa'an budhu, ghulâ yakin pastè è dhâlem atèna eppa'an bân embu'en bâdâ kacintaan dâ' ka Al-Qur'an. Mon bânnè eppa'an bân embu'en sè cinta, pastè atè, embana sè lebur ka Al-Qur'an. Mon bânnè emban jujun, karna sadhâjâ sè muncul samangkèn panèka adalah tamennan dhâri sè lambâ'. Mangkana kaulâ ajunan ngastètè para rabu è dhâlem odi' panèka, karena semuanya akan dibalas. Kebaikan kita akan terbalas, keburukan kita juga akan terbalas. Ngastètè è dhâlem ajhâlannaghi kaodi'ân. Ta' tombu ka abâ', bhâkal tombu ka na' poto. Lambâ' Nabi Ibrahim alaihissalam neng è dhunnya nèka bâdâ empa' raja. Sè duwâ' nèka Islam, sè duwâ' kafir. Sè duwâ' nèka yang menguasai dunia. Nomor sèttong Nabi Sulaiman sè dhâri yang Islam. Kemudian Raja Dzulkarnain, sè ècarèta'aghi dalam surat Al-Kahfi. Kemudian raja kafir sè duwâ' èngghi panèka Namrud. Pas kemudian bâdâ rato polè nèka mosona Nabi Sulaiman. Panèka yang menguasai dunia. Lah, Nabi Ibrahim nèka didolimi bi' Raja Namrud nèka. Raja Namrud nèka omorra 800 taon. Ommat-ommat lambâ' nèka jhâng-lanjhâng para. Nabi Nuh 950 taon. Èngghi bâdâna jâ-rajâ, ta' ghâ' mangkènan para rabu. Oh, Nabi Adam nèka 60 asta. Dhâddhi mon kan nyèyor mangkènan karo ghân rekcor ka kopèng, pon. Èngghi. Kaulâ ta' bisa abayangaghi mon orèng nèka 60 meter. Èngghi, pas ghâ' napa salebbher. Kita jhâ' terrosaghi nèka. Raja Namrud nèka para rabu omor 800 taon. Selama 400 taon melakukan pemerintahan dengan dolim, kejem. Èbâles bi' Allah Ta'ala 400 taon berikutnya nèka menderita. Napa? Bi' Allah Ta'ala èghâbâyaghi rengngè'-rengngè' nèka maso' ka lèlongnga, pas maso' ka otekka, odi' è dhâlem otekka. Salanjhângnga 400 taon panèka leng-leng kè' cèthak ambu sakalè. Panèka ngontal obhât biyasana bârâs, èngghi. Samangkèn bârâs. Ngalagguna ngontal obhât panèka ta' bârâs, usaha nyarè obhât laèn. Mangkèn èpècet bârâs, kalagguna panèka mon ghun èpècet ta' bârâs. Dhâddhi usaha pegghung. Dhing èpegghung bârâs, kalagguna ta' cokop èpegghung bi' tanang, usaha ngaghi pettèl. Selama 400 taon dibalas oleh Allah kedolimannya. Selama 400 taon dolim, 400 taon berikutnya bi' Allah Ta'ala èbâles. Nabi Ibrahim, è bâktona èobbhârâ, panèka èbângkangè Nabi Ibrahim para rabu. Èbâles bi' Allah Ta'ala, ghu'-lagghu' neng akhèrat. "Awwalu ma yuksa fil mahsyar Ibrahim Khalilullah." Pertama kali orèng sè èkalambhi'in lu-ghâlluna èngghi panèka Nabi Ibrahim alaihis. Karena Nabi Ibrahim pernah èbângkangè, èsèksa neng è dhunnya bi' Raja Namrud ketika èobbhâr èmaso'aghi ka lem apoy. Bâdâ ulama kèya para rabu sè pon dhimèn soghi kaya raya 40 taon. 40 taon soghi, jhâjhâ. Bi' Allah Ta'ala èbâles kemudian 40 taon bangkrut, menderita. Anapa? Penyebabbhâ sèttong ghun. Anapa? Pernah ngèna ka orèng, aghâjâ' padahal ngèna ka orèng mèskèn, èbâles bi' Allah Ta'ala. Cuman, ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto ummatun marhumah, ommat sè èkabellasi. Mon alako dhusa, panèka biyasana mon ommaddhâ Kanjeng Nabi ollè kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi, ta' langsung èpapaddhâng è dhunnya. Nèka bhidhâna bân ommat-ommat sè laèn. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ, pong-pong kita èpapaddhâng, torè atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah, tingkataghi kualitas keimanan dan ketakwaan kita, tingkataghi kecintaan kita dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, kalabân mabânnya' shalawat, kalabân mabânnya' asadhâka ka orèng fakir miskin, sebagai bentuk kecintaan kita dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka sadhâjâna kehidupan kita akan diberkahi oleh Allah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Karena sadhâjâ yang akan kita raih, yang akan kita peroleh, ka'dinto mènangka buah dari apa yang telah kita berikan. Dhâddhi, ana' kaulâ ajunan sadhâjâ adalah buah dari hati dan perbuatan kita, ka'dinto akan tombu dâ' ka na' poto kaulâ ajunan. Mon kaulâ ajunan sebagai rèng towa berusaha kaangghuy dhâddhi rèng bhâghus, maka fa insyaallah bhâkal lahir na' poto sè ghus-bhâghus. Jhâ' amèmpè kaulâ ajunan terro andi' na' poto bhâghus, tapè mon abâ' ka'dinto ta' berusaha kaangghuy dhâddhi rèng bhâghus. Amin. Allahumma. Moghâ-moghâ kalabân hadir kaulâ ajunan neng è majlis ka'dinto sebagai bentuk kecintaan kita dâ' ka Kanjeng Nabi, ka'dinto ècatet sebagai bentuk kebaikan kita sehingga tombu dâ' ka na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. bân para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhung-kadhung kaulâ, kadhung karè ngabâlâ, jhâ' bahwa macemma manossa bâdâ empa', sè duwâ' èngghi ka'dinto bâdâ manossa panèka jhubâ' lowar dâlem, lowarra jhubâ', atèna jahat. Pasèra panèka contona? Dajjal. Mandhâr salameddhâ kaulâ ajunan sadhâjâ dâri fitnah Dajjal. Nomer empa' èngghi panèka manossa bhâghus lowar dâlem. Pasèra? Kanjeng Nabi Muhammad. Èsebbhuttaghi al-insanul kamil. Manossa sè samporna lowar dâlem. Ka'dinto cem-macemma manossa. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ lowarra ta' patè ghântheng, moghâ èpaghânthengnga dâlemma, saèngghâ kaulâ ajunan sadhâjâ ghu'-lagghu' èpapolonga kalabân orèng-orèng sè bhâghus neng è tempat-tempat sè bhâghus, èngghi ka'dinto è sowarghâna Allah abhâreng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèrana namong ka'dinto sè bisa èsampayaghi è dâlem kasempatan malem mangkèn ka'dinto nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan, kata'asusunan è dâlem tor-pamator ka'dinto murni budhuna Al-Fakir, manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres ka'dinto mènangka fadl èpon Allah, moghâ dhâddhi asbab hidayah, tambâna paèmotan, tambâna èlmo sè nafè', manfaat, barokah dâ' ka abdhina pribadi. Sokkor-sokkor bisa amanfaat dâ' ka sadhâjâna. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.